kasratil ardi, walakinna ghina ghina nafsi. Ndak ado kayo yang paliang kayo dengan harta, pangkat, dan jabatan. Tapi kayo nan sabana kayo, kayo hati. Kayo hati ko baa? Baa nan kayo hati? Ndak ado jadi masalah dek awak ciek lah. Tanang. A nan tibo, a nan datang, damai. Baa raso dek awak, lai takah tu raso, eh? Alah tu ka dapek. A nan tibo, a nan tanang, nan datang dalam kahidupan awak, mau sakik, mau sanang, mau kayo, mau bansaik, mau apapun nan datang ka dalam kahidupan awak, kito damai manghadapinyo, tanang manghadapinyo. Tapi bagi urang nan indak bailmu, urang nan indak bakaji, nan indak dibukakan pintu hatinyo oleh Allah, dunia ko sampik, kayo sampik, bansaik sampik, labiah razaki sampik, samak, kayo samak, bansaik samak, bacarai samak, babaua samak, balaki samak, marando samak, baranak samak, jua makan ka diri, indak baranak samak, sia mangameh tuo nanti. Indak, sakik samak, indak kama ubek ka diri, cegak samak, lamak je makan. Iduik samak, mati samak, kalua samak, masuak samak, au urang itu. Samak itu. Caliak urang kayo ati samak tu. Mapek pitih dia tu. Caliak urang bansaik ati samak tu. Mai dia iduik eh bilo lah kan. Iyo, dan elok kan. Dan katuju kan. Aku nan samak. Awak ka dapek damai ati. Hati damai, pangana lapang, pikiran tanang. Dapek di awak nan tigo apo nan tajadi bialah. Tapi nan pokok awak barusaha. Iyo tu dak? Sumbayang tadirian. Dalam awak basumbayang mamohon kapado Allah, "Ya Allah, damaikanlah hatiku. Tanangkanlah pikiran. Tanangkan jiwa manghadapi dunia. Kalau tanpa itu, kacau balau panah awak kini." Sambuah ni dak katuju di awak. Tigo tuntutan awak. Dengan apo bisa kito mandapatkan nan tigo tadi? Hanya dengan mandekatkan diri kapado Allah. Dengan selalu zikir. Mancaliak baso alam, sagalo nan ado dijadikan Allah agar kito bisa mengaplikasikan dalam kehidupan awak. Baso alam dijadikan Allah, makhluk dijadikan Allah, awak dijadikan Allah. Gunoe kana untuak mancaliak ka alam, mancaliak ka diri awak, seberapa dekatnyo Allah ka dakek alam, seberapa dekatnyo Allah ka dakek awak. Ketika kita solat, ketika kita beribadah, bara dakek Tuhan tu jo awak. Ko yang bisa mambuek awak tenang. Dengan tauhid, dengan maasokan Allah, bahwa Allah itu dekat ka dakek awak. Itu caliak awak. "Inna fi khalqis samawati wal ard, wakhtilafil laili wan nahar, la ayati li ulil albab." Bahwa Allah jadikan langik, Allah jadikan bumi terhampar. Kito caliak sagalo isi alam, bukik, gunuang tinggi manjulang, lautan terhampar hijau, matahari terbit di ufuk timur, terbenam di ufuk barat, malam tabik lo bintang jo bulan. Pagi tabik matoari, ilang bulan, tabik matoari, ilang matoari, tabik bulan, ilang siang, tabik malam. Ini semua adalah ciptaan Allah agar awak labiah mandekatkan diri kapado Allah. Sabarapa awak pandai mandekatkan diri kapado Allah? Bara bisa awak baru hampia ka Allah, mangko bisa hati tanang, jiwa lapang, pangana damai, sabarapa baru dekat awak kapado Allah yang awak ampia tadi tu. Samantaro kato Nabi, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapa yang kenal dia akan dirinya, berarti dia kenal akan Allah. Kanalah diri awak. Sia awak ko sabana e? Bu. Oi. Sia awak ko sabana e? Lai tahu awak sia awak ko? Awak ko urang. Iyo urang awak ko. Ndak manusia doh, urang. Urang awak ko, baa sabab? Kapalo, kapalo urang, cemato, cemato urang, iduang, iduang urang, talingo, talingo urang, muncuang, muncuang urang, badan, badan urang, tangan, tangan urang, kaki, kaki urang. Cubo tunjuak ma awak punyo. Ado awak punyo? Eh? Cubo tunjuakan ka ambo ciek-ciek, ko nan ambo punyo, cubo awak. Awak punyo tu? Ndak. Sado e pasalangan ka awak. Pinjaman. Barang yang dipinjaman Tuhan ka awak, suatu saat pasti diambiak kambali. Iyo apo indak? Nah, apo yang kito sombongan? Cuma manuang-manuangan, beko ambiak kaco tibo rumah, bae tagak di muko kaco tu. Hei. Hei. Beko tibo rumah tagak di muko kaco gadang tu. Ha, ari kaco tu. Kadang awak kan indak, kaco ko untuak malagak je di awak. Ah, kecek awak di muko kaco, nama nan kau ko, cek awak. Kok padusi awak tu. Kok laki-laki, nama nan awak angko, cek awak. Tu tunjuak. Mato ko mato awak? Ndak. Atau berang lo awak dikecekan urang. Kayo ndak? Nan berang awak ndak urang, atau berang awak danga tu. Kalau sabana awak ndak berang tu lah, ndak urang punyo, iyo ndak urang awak lah. Ndak ado punyo awak, punyo urang sado e. Iyo pun ndak? Jadi, awak iyo akui diri awak. Beko tibo rumah, bae bakaco, imbau ayah anak awak, jo, jo, mailah jo, nan ma nan awak nampak rajo, sabuik ka ayah tu. Tapi elok, ko baa lo urang mah den ko je. Lagak baulah lo e ko je. Batuka lo parangai e, baa lo urang mah den dak mangaji ko. Artinyo apo? Ah, sasuai jo kecek kaji tadi. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang mengenal dia diri akan dirinya, berarti dia akan mengenal akan Allah. Kana diri awak, sia awak ko sabana. Nan ma nan awak, cubo tunjuak. Mato, talingo, badan, kaki urang. Punyo urang. Iyo doh? Mato, Allah yang punyo. Talingo, Allah yang manyalangan ka awak. Kapalo, Allah yang maminjaman ka awak. Badan, Allah yang maminjaman ka awak. Aleh, kaki, Allah yang maminjaman ka awak. Lah dipinjamannyo, alah salasai tu alun, diagiah lo awak kudaraik. Sahinggo bagarak bagarik kaki awak. Diagiah awak iradaik, sahinggo bakandak di ati awak. Diagiah awak samiak, sahinggo mancaliak mato awak. Kok mato ko jadi salang Tuhan ka awak, ndak diagiah doh samiak doh. Lai mandanga, talingo sajo salang Tuhan ka awak, ndak diagiah awak basir, samiak doh. Lai mandanga talingo awak? Ndak. Barajo adil Tuhan ka awak lai tu. Lah disalangannyo talingo, lah disalangannyo mato, lah disalangannyo muncuang, lah disalangannyo hati, lah disalangannyo kasadoe, diagiah lo pulo kekuatan. Disalangannyo mato, iyo, diagiah, kok ndak disalangannyo basir, lai mancaliak mato awak? Ndak. Urang mati bamato lo. Lai mancaliak mato urang mati? Ado ndak ado deh. Basir. Hah? Ndak pernah awak minta mukasi ka Tuhan. Sadang, ayo, dimintak kunik urang, disalang payuak urang, disalang batu asahan urang, mintak mukasi awak. Ko salamo ko disalang Tuhan dek awak, ndak pernah mintak mukasi. Ah, kailah ka kutuak dah ka dapek di awak. Nan awak siko nan santiang-santiang ae ko je ka. Eh, ko lah calon-calon sarugo je ko je ka. Ambo jamin awak masuak sarugo kalau ndak badoso. Iyo, kalau ndak badoso, kalau badoso dah talok dah, Bang. Jadi awak ingek, cuman nuan. Iko nan disabuik, a namo itu? Introspeksi diri. Iyo toh? Ambo mangecek nak luweh. Pareso pareso diri awak, hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Cubo caliak-caliak diri awak, acok-acok bakaco. Mangko Siti Fatimah, Siti Aisyah, istri Rasulullah, baa baliau, nyo buek bana bantuak pusaro di muko umah e. Makam dibuek di muko umah, ka turun dicaliak makam tadi. Ka naiak rumah dicaliak makam tadi. Ka bajalan kama ajo dicaliak makam tadi. Dicaliak pakuburan tadi. Kana guno e. Bara jauah parjalanan awak, bara ka rancak awak, bara ka kayo awak, bara ka sanang awak, bara ka hebat awak, bara ka sombong awak. Ujuang-ujuang kubua, iyo apo indak? Jadi awak beko tibo di rumah, saran ambo, saran ambiak kaco gadang bakaco di muko rumah. Kalau paralu, ah, ndak usah dibuek nah. Kalau dibuek nah, kecewa lah, alah, ko sajak mangaji ko, ah, juga. Ndak usah. Cuma nah, oh, nyo bakaco di lua awak tu, iyo. Di biliak awak je, awak tagak sorang beko di kamar awak, tagak awak di kamar awak, dicaliak bana. Kalau paralu sudah mandi tun. Kalau kami pai umrah kan takah itu. Urang laki-laki kau pai umrah, Bu, ndak mamakai kain kecuali duo. Duo lainnyo, kain ihram, ciek salempang, ciek di pinggang. Ndak lo bajaik tu doh. Ah, tu barasoan tu. Katiko awak mamakai kain duo tu, la ilaha, ndak pakai tubeless. Ndak tantu dibawa tubeless ko. Kalau padusi yo lengkap, tapi kalau laki-laki tubeless bana ko. Aduh kawan, ko antah dek banyak doso e, ko lah antah baa. Babuek kain ko lah disaranan agak panjang. Panjangan kain ko, pendekan kain ko sangenek di ateh mato kaki. Dek inyo baraja ndak lo muah mintak patunjuak ka urang ndak lo. Antah iyo Tuhan Allah nan magiah palajaran ka urang tu dek doso e banyak, tabaa ndak baa awak tahu. Sayo lo sadang tawaf, tainjak tapi kain tu tangga. La ilaha illallah. Iya, tinggal. Jadi awak, itulah di saat awak mengaplikasikan diri awak, di saat kito mengenang diri awak, sia awak sabana e. Co caliak bana. Kalau awak caliak diri awak sabana, ilang sombong awak. Ilang santiang awak. Ilang awak nan bana e. Ilang awak nan hebat e. Anak kadihebatan awak, bangkai bangok. Iyo bangkai bangok awak ko ndak? Bangkai diagiah angok. Ah, kareh angok lah. Ka bangkai diagiah angok, ah, kareh lo angok tu. Batah lo santiang. Co caliak bana, Tuhan salah, api angin aia tanah. Iyo apo indak? Api ko apo ko? Darah di awak, salangan Tuhan. Angin apo ko? Urek disalangan Tuhan. Ko disumbek dek Tuhan, dimatiannyo angin awak, ko ciek, stroke awak. Iyo apo indak? Apo ndak pernah kito mansyukuri nikmat Allah? Yang baik-baik tu nan awak butuhan lai. Deh, nauzubillah. Kenapa manusia dak bapikia? Cuma nuhan. Api, angin, aia, tanah, api darah di awak, angin urek di awak, aia tulang di awak. Iyo apo indak? Dagiang jo kulik dari tanah. Salangan Tuhan. Iyo Tuhan manyalangan sado ko. Lah disalangannyo api, angin, aia, tanah. Alah cukuik tu. Alun. Ah, diagiah lo dek Tuhan, salangnyo Tuhan Allah, hayat, iduik awak. Disalangan Allah kudaraik, mangko bisa bajalan, bagarak sagalo macam awak. Disalangan Allah iradaik, bisa bakarandak, nak ancak, nak buruak, nak sagalo macam awak. Disalangan Allah samiak, bisa mandanga di talingo awak. Disalangan Allah basir, bisa mancaliak di ciek mato awak. Disalangan Allah kalam, bisa mangecek di lidah awak. Sia punyo? Allah. La ilaha illallah. Apo jo nan disombongan di awak lai? Ndak ado guno awak sombong. Mangko karano itu, bahwa sagalo nan dipinjaman Allah ka dakek awak, pasti diambiak baliak. Ah, nan dahulu disalang barasiah. Barasiah dulu. Dalam rahim ibu awak ko barasiah. Sahinggo ndak taraso ciek alah. Alun ado disintuah dosa dan noda, noda dan dosa. Lahia awak ka dunia, ganggaman lapeh, awak tangeak. Lupo sado e. Lupo. Dek karano lupo ka diri, lupo ka Allah, mako taraso di awak sakik, taraso litak, taraso auih, taraso manangih, taraso buang aia. Kalau ndak, kok ndak lupo awak ka Tuhan, ndak taraso di awak ciek alah. Tapi awak dek lupo ka Tuhan, lupo maingek Allah, mako taraso di awak, di awak. Ah, ganggaman lupo, ganggaman lapeh, awak tangeak. Ah, sabagian tu mangko awak urang Islam, kok lahia anak awak dibisiakkan baliak kalimah, kalimah taibah, kalimah Allahu Akbar. Kok padusi dikamaikan, kok laki-laki diazankan. Ah, guno e, maingekan. Dia marai. Ingekan diri awak. Akhirnyo, Pak, awak gadang, tabuek doso, tabuek karajo nan salah. Sudah karajo nan salah, sudah tabuek doso di awak, mangko kito baliak diucapkan, "Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Ah, tu nan disabuik dengan kaji bi'aik. Kalau awak ko Islam awak, nan ma nan alun mamintak kaji babi'aik jo guru, itu Islam awak, Islam niniak moyang baru tu. Islam nan dibawo wakatu awak lahia. Iyo tak? Wakatu awak lahia dibisiakan kalimah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kok laki-laki diazanan, kok padusi dikamaikan. Kok alun lai. Barati Islam awak niniak moyang tu. Ah, tu mako ndak jaleh di awak sabagian diri awak. Tu mako timbua sombong di awak. Tu mako timbua tinggi hati. Tu mako timbua hasaik. Tu mako timbua lobo. Tu mako timbua hasaik, dangki, kianaik. Riya, samaah. Tu mako timbua di awak sipaik baralo nan sapuluah. Karano apo? Karano awak alun pernah mangaji sia diri awak sabana. Ah, tu mako ambo saranan. Bae bakaco tibo rumah bako. Iyo tu. Tu kaco gadang lai tu. Baelah bakaco bako, caliak anak awak. Ko nan si anu kecek urang tu yeh, kecek awak. Nan santiang di lohong ko inyo ko, kecek awak. Iko lah bantuak kau jadienye. Katiko ambo umrah, ketika kami laki-laki umrah, waktu mamakai baju nan duo alai, kain duo alai tu je. Awak dari barangkek sudah mikat di Bir Ali, manuju Makkah Al-Mukarramah, dari Madinah, itu kesempatan waktunyo labiah 8 jam. Bahkan sampai awak mulai mikat, mulai malakekan kain ihram, sampai mikat, sampai ka awak ka Masjidil Haram, sampai awak malaksanakan tawaf, ado kiro-kiro salamo 23 jam. Atau 18 jam nan aman nan capek e. Salamo tu lah awak marasoan, iyo bansaik awak ketika itu. Ma mamakai kain duo alai. Ko tangga nan duo alai ko dalam bantuak awak lai dak? Nauzubillah. Duduak urang tu di kasuan diri, deh, iko lah kasuang e. Ko kayo ang bansaik, ko duo alai ko ang pakai. Iyo, buek dak? Padusi awak tu ko mati bisuak lah tu. Ndak bakatapi nan dipakai. Ndak bajaik nan dipakai. Lai jo batapi, bacabiak tapi e. Lai jo bajaik, ndak buliah bajaik. Itu pun kayo nan awak disadakahan urang. Iyo apo indak? Awak kayo saoto kain dibali, ndak bisa ka saotonyo masuakan. Duo amparan. Ciek talakuang ka padusi, ciek kain basahan, ciek baju, limo. Laki-laki lah tu lo, duo amparan, ciek kain basahan, ciek baju, ciek sendeta. Ndak ado labiah pado itu lah. Kok buliah tambahan, buliah cawek bagi padusi. Ah, lain pado itu lah. Itu pun diagiah urang, disadakahan urang. Iyo apo indak? Ah, nan ka dipanggaan. Ah, nan ka dikarehan ati. Hah? Kain nan murah tu yo. Oh, kecek awak, awak santiang dibali kain batiak tu ndak buliah lah. Ndak buliah bawarna. Bawarna tu sini batinggaan. manusia tidak pernah sadar. Mudah-mudahan awak ko urang-urang nan sadar. Urang-urang nan dibukakan Allah pintu ati awak, dapek awak nur hidayah. Hidayah dari Allah, cahayo yang diberikan secercah sedikit ati awak, sehingga tabuka pintu ati awak, tapanggia awak untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan sujud kepada la ilaha. Alhamdulillah, bagi kito yang dibukakan Allah pintu ati awak, mudah-mudahan Allah ampunkan segala dosa yang kito yang berlalu. Doso kito yang sekarang dan doso kito yang akan datang. Sehingga kito kembali kepada Allah, menghadap Allah sebagai hamba Allah yang suci, yang barasiah tanpa disentuh dengan noda dan dosa. Barakaik kito mohon ampun kepada la ilaha. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ya Allah, aku hamba yang lemah. Doso banyak, kesalahan sambuah. Kilau-kilau paek dak taetong. Hati urang tersakiti. Hati dipanuahi dengan noda dan dosa. Dipenuhi dengan sakik hati, sak waham, ragu dengan manusia. Ya Allah, doso banyak, kesalahan sambuah. Masuk surga mudah mungkin, ya Allah. Dengan banyak doso dan kesalahan, masuk narako dak lo talok, api tu angek. Hanya satu harapanku, ya Allah, ampunan-Mu, rahmat-Mu. Dengan ampunan-Mu, dengan rahmat-Mu lah aku bisa menikmati indahnya surga-Mu, menikmati indahnya akhirat-Mu. Dengan ampunan dan rahmat-Mu lah aku bisa mencapai mardatillah, rida dan sayang. Ulang baliak. Basamo-samo awak, yo. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Damaikan hati awak, tenangkan jiwa awak. Sabana kayo, kayo yang selalu kenal dengan Allah, dengan mangana diri awak, bahwa awak ndak ado apo-apo di hadapan Allah, sehingga terpanggia hati awak untuak sujuik, mendekatkan diri kepada Allah, memohon ampunan dan maaf dari Allah, sehingga kita berharap menjadi hambo-hambo Allah, ibadillahi salihin, hambo-hambo Allah yang tergolong orang-orang yang soleh, sekalipun banyak dosa dan kesalahan awak, tapi dengan ampunan Allah dan rahmat Allah tercapai di awak mardatillah, rida dan sayang Allah. Salamaik awak di dunia, salamaik awak di dalam kubua, salamaik awak ketika sakratal maut, salamaik awak di padang mahsyar, salamaik awak masuak ka surganya Allah. Amin, amin, ya rabbal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Walhamdulillahi rabbil. Apo poin nan dapek awak ambiak tadi? Yang pertama, dunia dihamparkan Allah, jangan sampai dibinasakan. Artinyo apo? Dengan harta, dengan dunia, dengan harato, dengan pangkat dan jabatan, awak lupo kapado Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian aplikasikan dalam kehidupan awak. Awak ko nan sabana dijadian Allah, disalangan Tuhan ka dek awak sadoe. Untuak segera kita kiranya mendekatkan diri kapado Allah, mamohon ampunan kapado Allah, agar kita menjadi hamba Allah yang saleh. Kemudian dapek di awak ketenangan, tanang hati, tanang pangana, tanang pikiran, damai hati, damai pangana, damai pikiran. Iyo takah tu nyo tu, ah? Dengan itulah kito bisa mengambil bekal untuak menuju selamat dunia dan akhirat, bahwa dunia ini adalah tampek di awak sijil pinjaro, sahinggo tapaliaro, tajago sagalo perbuatan awak, nan ka dimakan, nan ka diminum, sampai ka perkataan awak, tingkah laku awak, bahkan sampai ka makan, minum, dan pakaian awak dipaliaro, dijago, terkekang. Karano apo? Karano dunia ini adalah sijil pinjaro bagi awak. Di ma nan ka elok di awak nanti, walaupun awak tapinjaro kini, mudah-mudahan di akhirat awak bebas mamakai nanti. Kalau lai masuak awak ka surga Allah. Itu mako kito harap ampunan Allah. Allah, kito mohon rida dan sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamaik di dunia, salamaik sakratal maut, salamaik di dalam kubua, salamaik di akhirat, masuk surganya Allah, taruih ka hadrat Allah. Dengan apo? Dengan rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.